Xay. Meɛna kečč tḍelmeḍ i tikkelt, mi s-tenniḍ ur xeddmeɣ ara. Obligé. Obligé. Ẓer belli la Kabylie akk tḥemmel-ik yerna ssnen-k akk. Obligé, sinon, yella win ɣ-d-yessuksen, yella win ukan. Ah, ulac. Yella win nexdeɛ. Ah, ulac. Yella win umi nexdem ayen diri. Xaṭi. Neɣ ḍelmeɣ. Ah, teḍlimeḍ ara. Yella win ixeddɛen, a Zizi. Yella win ixeddɛen, ur ḍlimeɣ ara xali. Ur teḍlimeḍ ara. Bien sûr, yella win ixeddɛen. Ur ḍlimeɣ ara xali. Ur teḍlimeḍ ara. Yella win ixeddɛen. Ixeddɛen akk diri. Ma txeddɛeḍ akka kerhen medden, neɣ ḍelmeɣ. Ah, ur teḍlimeḍ ara. Ameɛna, a Zizi, nekkni aql-aneɣ nleḥḥu s axeddim. Ad tedduḍ ad txedmeḍ akid-neɣ? D acu? Yeshel. D acu? Nesɛa asim iburen, ad t-id-ndicarji, ad d-nuɣal. Ad ɣ-ixelleṣ bien uqcic-nni, ad d-nuɣal. Ncallah, ncallah. D ṣṣeḥ. Ur teḍlimeḍ ara, ncallah. Ad tedduḍ? Mačči tura, ar deqqal, ar deqqal. Ad ssiwleɣ uqcic-nni, sin atan aql-aɣ di tlata yid-neɣ. Tlata yid-neɣ, ad k-d-nmudd ciṭaḥ. Ad t-ndicarji. Ad k-nmudd amelyun, a Zizi. Ur tettaweḍ ara amelyun a sidi. Amelyun aya, bezzaf. Ha? Bezzaf. Xaṭer rapide ad t-id-nekfu, nṣ n ssaɛa ad t-nekfu. Acimi iburen? Acimi, ya, rapide. Ciṭaḥ acimi iburen, a Zizi. Ha? Ciṭaḥ neɣ aṭas? Nemsefham akka. Aṭas. Aṭas? Obligé, neɣ ḍelmeɣ. Ur teḍlimeḍ ara. Ṣafi, acḥal ad s-nini a Zizi? Acu? Acḥal ad s-nini idrimen acimi iburen akka? Acimi iburen? Acḥal? Ad aɣ-yefk 530 melyun. 530 melyun, ḍelmeɣ. Ur teḍlimeḍ ara. Acimi ur yewwiḍ ara 30 melyun, a Zizi? Acḥal i yeswa waya? Ah, tafeḍ yesɛa 20 melyun n lfayda deg-s, ad k-imudd 30. Bezzaf cwiya. Bezzaf 30 melyun. Bezzaf 30, ad s-nefk cwiya. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Acḥal i as-nini? Amelyun. Acḥal i yefka amelyun, c'est bon. Meɛna nfelleq amelyun ula ilani Ṛebbi. Yeshel wuren, a sidi. Ur s-nekfu ara lemma nemmut. 25. Ah, 50. Timeqqranin. Aziḍ a Zizi. Neɣ acimi iburen ad d-nsers tickarin n 50 kilu acimi iburen, ad nekfu ad nemmet ur ten-nettṣerrif ara umelyun. Neɣ ḍelmeɣ? Ah, ṭṭayeb ara umṛeɣ, jamais. Jamais teḍlimeḍ. Awa, ad s-nini 30 melyun. Jamais teḍlimeḍ. Ad s-nini 30 melyun. D ṣṣeḥ. Jamais teḍlimeḍ.